Amen hang thorthor pode ho, dak kehang pode vangbomnon. Jirem Singnar, ladak pen James Singnar, BJP. Lolita Ronghangpi, Pur Singh Hanse, Singh Hanse alangli dote aphrang vangnon. Rustom Hanse, Rustom Hanse, BJP. Arun Tokbi, Aam Aadmi Party. Arun Tokbi. Arun Tokbi dote aphrang vangnon, lapen Thomas Hanse. Thomas Hanse. Ilian Hanse. Ilian Hanse, hala aphrang vangnon. Ke Ruth Tokbipi. Lapen Ibri Hanse. Lasi pini labangso mass joining amei pen neli eson sonni kaningje ponji lapen kethan ponji aphan ning hang. Lasi than ponpe aphrang pini la aphrang kangni alohi sarpo lapen alohi sarpi atum lapen kadokave pini dak labangso kapathu aklam along nangkachetong dun atum aphan an neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom nangchipilo. Kardom. Kardom. Pini nelitum dak Rongpur B arong angbong pen BJP pen che-osi kopi apotsi APHLC along kevang ma, labangso alam chethan nangji pulo tangte atomo dingpik. Sitame neli la-an than nangdelo, neli pathihek pensi labangso alam neli than ponpo. Lasi kedamtang ningkan phli pho aphrang ke nelitum ahok lo tema nelitum BJP alongsi nelitum klemdunbom lapen damdunbom. Athema ladak ilitum local MAC Pobitro Rongpi aphan neli pini kasorsar kangtung aret kali, lapen neli kipu kangtung aret kali. Alangli jongsi nelitum aphan nangkachechak ateng nangpaplengpi asonte pini labangso amei along neli labangso alam ningjeje. Sitame pini neli kaningje nangkok alamthe ke lahelo. Alangli aphrang MDC kethur ahut ticket longlelang alangli dak nelitum arong kevang. Neli jongsi ticket longdun pen neliphan nangpahaidetlo pulo tangte Rongpur B arong akeduk akesung an ke neli nangklempiji pusi alangli kachechak. Chechak ma chechakje? Alangli nelitum aphan nangchechaklo. Laso ning kethe pensi nelitum ningkan phothrok aphrang ke nelitum alangli along dodun thiplo. Sitame pini arni BJP aphan pahaidunde pen ningkan pho, ningkan throk, ningkan throksi angbong ta nelitum Rongpur B arong akeduk akesung non puta jokjelang. Non pini nanglitum kevang ta tovar theklong, langbung langplet, arleng kanglit, lapen langroi langjeng, nelitum ajo phirlo kedam kevang nelitum siksakpik. Labangso tovar longjim nene pu nelitum ko-an ne BJP along nelitum klemdamdunlo. Lasi pini ke nelitum labangso aning ke-oi, aning keduk pensi nelitum BJP asong pen che-osi pini APHLC along kevang. Isi alam ke lahelo. Lapen eson alam abang ke lahelo. Pini arni ilitum social media along ta theklong, kaprek kaprek along ta ilitum theklong. Karbi akhei aphan kachinek kaholo, Karbi akhei keduk kesung ilitum matha damone. Nelitum BJP che-o pen APHLC along vanglo pulo tangte, kopine tangka longjim mene, kopine akaprek kaprek ason longjim mene pule pini nelitum labangso amei along, pini mass joining along nelitum labangso mapla kacharva kali. Sitame Karbi akhei ta duk onglo, sung onglo, Karbi akhei ta pachingthur nang pu aning kethe pensi, lapen Hemprek kangthim aphan nangkarjapi thip, lapen Sixth Schedule aphan nangkarjapi thip, lapen khei aso atum aphan, inglong aso atum aphan nangkeraikompi asong ke APHLC helo pusi pini nelitum sitame matha pon thiplo. Lasi labangso kemang pensi pini nelitum Rongpur B arong ake-ongdung pen pini nelitum BJP pen che-osi APHLC along kevang. Lasi neli alamthe tame la-an pading dam-oilo. Lasi la ethe theni kaningje pensi neli lamthe ta ington pongkoklo. Kardom. Kardom. Kedamtang 2023, 22 aningkan sitame ilitum klemdunlo, damdunlo. Atheke ilitum akaprek aphan neli pudamde, ilitum a-MAC aphan ta neli sorsar damde. Atheke ilitum aphan jasemet Recho Mili pen ladak, Sanglanghat pen ladak Merabhiti, Merabhiti to la ilitum aphan tovar abeng nangbikok. Lapulo pulote ilitum rat atum kechoklem kechodam ta ilitum avarsai kimi longle. Lasi labangso avarsai kimi longle apotsi neli sitame asap o ning ke-oi dolo, lapen ning keduk sitame dolo. Ilitum amethang MAC dokok le ilitum aphan lapu-an nangkiyar ke ne, ilitum aphan a-respond nang ne pulote ilitum kosonsi le alangliphan lo ilitum kecherapdun thekpo. Ilitum kosonsi ilitum kecherapdun pen ilitum kepahaidunpo. Ilitum kadokave ta chini. Non nanglitum kadokave aphan nanglitum nangpu tahai. Komane aphan ke nangtum aphan ke group PMAY-G ahem nangpipedetji, nanglitum jongsi APHLC dunlo pute, nanglitum aphan ke PMAY-G ahem ke nangtum aphan nangthanpetpo. Lapen ako nangtum aphan nangtherthuji abang ke lalo, isi abang ke nangtum aphan ke Orunodoi. Orunodoi. Di, nangtum aphan ke Orunodoi apoisa ta nanglitum aphan ke nangthanpetji, nanglitum jongsi APHLC dunlo pute Orunodoi nangthanpetji pu. Nanglitum aphan nangther thai. Ta nangpather nang. Ilitum ta news along ai kanutin ta. Di, ilitum ta anuttin ta news along. Ilitum anuttin ta Assamese thek, anuttin ta English thek, anuttin ta Hindi thek. Apotsi ilitum ta chini. Orunodoi kosonsi ilitum aphan kepiji, lapen PMAY-G ahem kosonsi ilitum aphan kepiji. Laso alam ta ilitum chini. Apotsi ilitum phere nangne kadokave ta. Pini pen ke ilitum ta APHLC along le ilitum ta jakong chepangtangdun lonang. 1986 ASDC a-movement ahut ason athak ilitum ta chesongdun lonang. Lake le EV phit chipi nang. Seta APHLC along le pini ilitum EV phit sitame chipidun lonang. Ilitum social media along theklong. Ilitum patumi dikhe sitame ilitum mass joining along ta ilitum kane CRPF atum ta ilitum Rampheng Ramphan do di. Ilitum kadokave ta theklong. Theklong. Ilitum chini. Apotsi ilitum la-an angbong sitame ilitum asar atum chesongdun pen alanglitum ta mass joining tame alangtum program pado. Thik lason araksi pini arni sitame ilitum aphan Rampheng Ramphan do. Ilitum chechini. Chechini ma chechinine? Ilitum chechini, ladak arong angbong sitame ilitum aphan Rampheng Ramphan do. Seta lahai Rampheng Ramphan angbong ta ilitum chepejoksi pini laso mass joining ilitum kepado longlo apot, neli nangtum kadokave rat nangchetongdun apot ta neli ning aronglo. Lapen nangtum aphan Hemprek amen pen nangtum aphan kardom pilo. Lapen anparta ladak ilitum pini labangso social, labangso mass joining along nangchetongdun ilitum asar atum, lapen nimarli atum, kadokave klem rapet dam rapet atum kadokave sitame ilitum labangso mass along amei along ilitum kepachun thek apot neli kadokave aphan ta Hemprek amen pen kardom bisi neli lamthe ta ingkonglo. Hemprek lamthe! Tum sangse! Hemprek lamthe! Tum sangse! No to rest! Kardom, neli lamthe ta la-ansi pijut ban kalo. Party pen COC, emethang APHLC party along nangcherapdunpo pu kamatha pen nangkachetongdun pen, matlai pak pen nangcherapdun atum kadokave, sarpi sarpo lapen arong kaprek kaprek atum aphan ta nelitum APHLC ahin pen akachoro chipapelo.